Diyos marinal daw po sa indugabos, mga tugang niya mo kay Kristo. Sa Santa Misang ini, idulot niya to ang mga minasunod. Pasasalamat dulot ni Mercy Capistrano and family, Celi Delgado and family, Pat Morales and family, Augusto Bunao and family, Milagros Rubio and family. For safe and good health, Ab Carmen Bunyag, Biel Maria Fay Rodriguez, Rachel Silverio, dulot ni Janet. For safe, good health and financial blessing to Arnaldo II in Cindy, Bunyag, Maria Fidona and Jerome Rodriguez, Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis. For safe and good health, Ab Angre, dulot ni Sis Mercy Capistrano. For complete healing of all sick members of CRC LLFCC, especially Salvi Cabral. Para sa kapahingaluan kankalag ni Gloria Amado, Lucenia Daniel Abinino, Santos Juliet Renato, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Brad Pau. Para sa kalag ni Lorenzo, dulot kang LLFCC CRC family. Para sa kalag ni Hilario, dulot kan Llantero family. Para sa kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, dulot ni Sis Del Fornoles. Para sa kalag ni Jose, dulot ni Sis Mila Rubio. Asin para man sa kalag kan mga naging membro kan CRC LFCC. Ngunya na Domingo ang sa tuya pong tema, pagtubod. Ang presensya kan Diyos, ipinamati sa paagi kan sa tuyang paghinanyog, maging maimbod sa iyang kabutan. Ang presensya niya, yaon sa kagayunan nin kapalibutan. Papagdanayon man niya to, ang presensya niya sa satuyang puso, sa paagi nin pagpamibi, asin pagibo nin karahayan. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pilayo, Secretary to the Archbishop. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon. Marahay na aldaw sa indo, mga tugang. Marahay na aldaw man po, Father. Sa ngaran ka nama, asin na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin na pakisumaro kan Espiritu Santo, maapas sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako untang sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos.
Maherak malugod sa ton Diyos na magkakamahan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Naan mga kasakitan, iyo ang magpupugol sa tao sa iyang kapaabaw-abawan. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Job. Gikan sa bagyo an kagurangnan, nagtaram ki Job. Si Isay ang nagpinto kan mga puwerta tindagat kan luminuwas yan. Kan ginibo ko ang mga paganuron, siring sa iyang gubing, asinan kadikluman, siring sa iyang lampin. Kung ibinugta ko ang mga sugkod, asin pinutulan ko ang sa iyang mga puwerta, danga nagtaram. Sagkod ka sa nadigdi, asin dae ka makalihis, asin ang kapaabaw-abawan,
nin sa imong mga alon mauntok digdi. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Gabos po, marahay ang magpasalamat sa kagurangnan. Marahay ang magpasalamat sa kagurangnan. May mga nagsakay sa bapor asin nagpadagat. Nagpadagat, hulita negosyo ang hanap. Nahiling ninda ang mga gibonin kagurangnan, ang mga ngangalasan sa irarom kan dagat. Marahay Ay, ang magpasalamat sa kagurangnan. Nagtaram siya, pinalampaw ang habagat, asin binugtak ang mga hukol sa dagat. Pinaturon sa langit, asin ibinalik sa kaladman, ang sa indang kalag na tunaw sa hurasa. Marahay ang magpasalamat sa kagurangnan. Sinda nagkaipo, kaya nag-apod sa kagurangnan. Ililigtas niya sinda sa indang kahurasaan. Pinalinaw niya ang panahon. Gabos na hukol sa dagat, pinatuninong. Marahay ang magpasalamat sa kagurangnan. Nagkaurugma sinda, tamalinaw na. Pinaduong sinda sa saindang papadumanan. Nagpasalamat sinda sa kagurangnan, hulikan sa iyang pagkamuot. Hulikan mga ngangalasan, nagibo niya sa mga tao. Marahay ang magpasalamat sa kagurangnan. Susog kisan Pablo, kaipuhan na mahiling ta si Jesus bilang iyo an Kristo, an aki nin Diyos na nagadan asin nabuhay liwat. Ninhuli ka ini, an si isay man na yaon sa iya, nagiging bagong linalang. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kami sinasadol kan pagkamuot ni Kristo, isip, na kun ang saro nagadan, huli sa gabos na tao, konsiring gadan. Si Kristo nagadan, huli sa gabos tanganing ang mga namubuhay, daay mabuhay para sa sadiri sa nainda, kundi para sa iya na nagadan as sinabuhay liwat, huli sa inda. Kaya poon ngunyan, mayo kaming midbid na si isay man susog sa laman. Kung kaidto na midbid mi si Kristo, susog sa laman, bakunang arog kaiyan ang pagkamidmid mi sa iya ngunyan. Ang si isay man na yaon kay Kristo, siya bagong linalang. Lihis na andalan, ngunyan bago na ang gabos. Tatarabon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kanaldaw na ito, pagkahapon, si Jesus nagsabi sa inda, mabalyo kami sa ibong kandanaw. Binayaan ninda ang katauhan, ipinag-iba siya ninda sa sakayan na lulunadan. Ang ibang mga nasa sakayan, nag-iba man sa iya. Dumagsa ang makusog na doros. Ang sakayan hinampas kan mga alon, asin napapano na nin tubig. Si Jesus, yaon duman sa ulin, nagtuturog sa sarong ulunan. Pinukaw ninda asin sinabihan, Maestro,
Dai mo ikinapupurisaw na malulunod kita. Si Jesus nagbangon, sinaway ang doros, at sinagsabi sa danaw, Tuninong, tuninong. Nagtunong ang doros, at sinaglinaw ang panahon. Dangan, nagsabi sa iya mga disipulos, Ta daw tanatakot ka mo, ta daw tadai pa ka mo nagtutubod. Inabtan sinda ni makuring takot, asin inian sa indang hapon. Si Isay ini, na kinukuyog kan doros asin dagan. An marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Kan ako nagpupun pa sana sa seminaryo, an sa kuyang pangadji na pag ako pig destino para sa summer mission immersion, di ako ma-assign sa mga lugar na may dagat. Alagad, ta man daw ta, enot ko pa sa ng destino, dagat na tulos. Duman sa maangas sa presentasyon. Mas kita tao ako maglangoy, takot ako sa dagat, lalo na magbiyahe. Taday ko nahihiling niya ko ang iraro, baka pagbiglang naglubog, tingag na dyan na pating, diretso akong, tapos katong destino ko duman, garo na wara-wara si takot ko, tabiro mo, sarong bulan, balik-balik ka mong biyahe. Kaya siguro, kang may oportunidad na ma-assign ako sa sarong lugar, sabi ko, gusto ko dyan, ma-volunteer ako dyan. Dagat. Sa Batanes. Sarong taon ako duman. Tapos, kang pakalipas kang 3 taon ko sa pagkapadi, na destino ako sa Solomon Island, sa Pacific. Pirmi man dagat. Minsan, may nakahiling ka may mga buaya po. Itong saltwater crocodile. Ang takot ko lang siyempre, maglubog. Pero nawara-wara, sabi ko po ba kasi takot ko sa dagat. Kaya, huna ako, kaya ko na, dahil na ako matatakot. Pero, sarong aldaw, nagbiyahe kami, huna ako, tatuod na ako, ay kayang-kaya miyan. Pero, naglalaog kami sa sarong barangay, puting-puti. Ako dahil man akong idea na pag maputi pala na maray sa gilid, buot sabihin ko kayan, dahil mi po nakuha si tamang agihan, ta ito talaga mga kagagapuan, mga reef. Asin, kang panahon kang hapon, pagdaruman, tigdinamita lang, tigbumba lang ang sarong parte kang reef. Mga kagagapuan, tangani magkaigwang artificial passage ang mga baroto. Dito nahiling kang nag-drive, kang skipper, kaya nakatama kami sa gapo. Nagbalintong sa mong sinasakayan. Nakaligtas naman po ako, pero kadakol mga souvenir. Ang sa kuyang tabay, dakol na yan yung peklat, ninhuli naman sa, pagsakay ko naman sa, pagsakat ko sa reef, mga gapo po yan ng mga matatarom. Karulugad ako. Ang hunang nga po ka mga tao, nagadana ako. Si sa kuyang sulot kadto, sabi ko ay mahuhulog. Kahigda ko, tigtaas ko muna. Nag-i-review na si mga tao. Una ako kadto, kaya ko. Puun kadto na balik ang takot ko sa pagbabiyahe sa dagat. 2014 hanggang 2019 ako duman. As in, sa ngunyan, kung babalikan ko, sabi ko, ano daw kung kaya ko pa? Ang mga disipulos, kung hilingon ta, mga parasira,
tod sa dagat. Lagad tano ta madhihiling taman sa binasa, ebanghelyo, tano tatakot sinda. Mga tugang, igwang kakaibang puwersa, ang dagat o ang danaw na daita aram. Basta nagtipo ng doros, maraot na panahon, ang kaiba, kung nagsasararo ang tubig, ang doros, asin, inaapod ng subasko, inaapod ng bagyo, ang epekto kay Eneo. Subasko, ang eksperyensya kan mga disipulos. Asin, lalong kang panahon kang kagurangnan na mayo pa man mga diving classes, mayo pa man mga submarine, mayo man sindang idea kung anong irarom kan dagat. Asin para sa inda yan istaran kan mga pinakamararaot na nilalang. Kaya masasabutan ta ang takot kan mga apostol, ang takot kan mga disipulos, kan maka-eksperyensya sinda ning malain na panahon sa tahaw kan dagat. Mga tugang, sinasabing ang tiglakbay kan mga apostol, kaiba ang kagurangnan, 12 kilometro. Pasiring sa haling Capernaum, pasiring Gergesa. 12 kilometers. Siguro para sa tatuya na nagbabiyahe ng auto, haling Naga, hanggang dyan lang yan sa Bumbun, harani lang. Pero sa tubig, pag nagbabiyahe kang masakit, maski 1 kilometro, dipisil na. Ano po? Masakit na. Maski 1 kilometro, sana yan. Lagad 12 kilometro. Garo mayong katapusan. Sa pagsakit, maski 1 aldaw, nakulog, garo ka nagsakit 1 taon. 12 kilometrong naglalakbay na maraot ang panahon. Kaiba ninda ang sinasabi ninda ng Diyos. Alagad, garumayo man lang pakilabot sa sainda. Mga tugang mahilig ang satuyang eksperyensya. Sabi kan Santo Papa Francisco, ka nagpupuon pa sana ang paglakop kan COVID-19 pandemic, kitang mga disipulos, mga apostoles, gabus kita, yaon sa saro sa ng dagat, as saro sa ng baroto, parehas ang satuyang pagsakit. Mayaman, pobre, may inadalan, hoben, may edad, maputi, maitom, ano man na rasa, parehas ang satuyang inaagihan. Yaon kita sa dagat nin kasakitan. Asin sarong baruto ang satuyang tiglulunadan. Pasil tada ining masabutan. Nakita gabos yaon sa sarong inaagihan na pagsakit. Alagad, anday ita masabutan ang attitude kang kagurangnan. Tano tagaro, day siyang labot. Tano tagaro, day siyang pakiaram kang kasakitan na inaagihan ta. Bago magpunang misa, binabalikan mi. Kung, o sa mo yung tigurulayan, taano ta, balik na naman kita sa araw kaning kamugtakan. Mga tugang, taano tagarmayong pakilabot ang kagurangnan? Taano takadam ninhuli sa COVID-19? Mga tugang, madadangog taman sa binasa na
pinukawan ang kagurangnan. Enot, nagaagi kita nin bagyo, tanganing pukawan ang kagurangnan. Pukawan ang kagurangnan, tanganing ang kagurangnan, pukawan man ang satuyang pagtubod. Pukawan ang satuyang pagtubod. Sa satuyang mga binasa, saro man sana ang tema sa enot na babasahon sa libro ni Job, sa surat ni San Pablo, asin sabi ko sa Ebanghelyo, pukawan ang pagtubod sa Diyos. Ninhulita ang Diyos, magigibo ang gabos. Si Kristo ang Diyos, asin sa tabang niya, atubangon ang gabos. Pukawon ang Diyos, tanganing pukawon ang satuyang pagtubod. Sa enot na babasahon, nadangugta ang Diyos, hali sa natura, nagtaram kay Job. Si Job, aram ta na sarong tao na nagsakit, maski na nga niya siya inosente. Si Job, labi-labi ang pagtubod sa kagurangnan, alagad, nagadan ang agom. Nagadan ang mga aki, nawara ang sa iyang mga ataman na mga hayop. Asin si mga amigo na inaasahan niya na iyo ang matabang sa iya, ma-comfort sa iya, iyo pa nagsabi, baka kaya may tinatago kang kasalan. Magtuga ka na ngani, dai ka na magtago. Alagad sabi ni Job, inosente ako, mayo ako nin pagkakasala. Si Job kaya, sabi kang demonyo, iyan si Job. Kaya man lang yan nagtutubod sa imo. Kaya yan namumuot sa imo, ninhulita itinao mo na sa iya ang gabos. Kayamanan, kaya siya maimay mo. Purbaran mo, halion mo ang gabos sa iya. Matalikod yan sa imo. Alagad si Job, dahil nagtalikod, mas kag-agi siya nin kasakitan. Ipinahiling niya ang pagtiwala, ang padagos na pagtubod, asin pagkamuot sa mahal na Diyos. Mga tugang, yan ang enot, pukawan ang satuyang pagtubod. Asin ikadua, na ang mahal na Diyos, nakikisumaro sa satuyang. Sa surat ni San Pablo, sa ikadawang babasahon, nadangugta ang Diyos nagadan para sa satuya. Tanganing iligtas kita. Tanganing kita magkaigwa ng buhay. Mga tugang, di ita man masasabutan. Di ita masasabutan kung tata nagsasakit kita minsan. Dahil paliwanag ang pagsakit ta. Ano ang pagsakit ta? Apuera kang pandemya. Pagtios, kakulangan sa kwarta, kagadanan sa pamilya, mga kahilangan. Asin kung ano-ano pang mga bagyo na nag-aabot sa satuya. Minsan, daing paliwanag, misteryo, ang mga bagay na ini. Alagad, ang sigurado kita, kaibahan ta, ang kagurangnan sa pagtios na ini. Nakikisumaro sa satuyang pagtios. Nagpapako nga ni sa krus. Si Jesus, ang Diyos, bako lang simpatiya ang ipinahiling sa satuya. Kundi itong inaabot ng empathy. Bako lang sympathy. Ang sympathy o simpatya, halimbawa may nagadan, nagduman, oy, nakikisumaro ako sa imo. Tapos na. Pero ang kagurangnan, inilaag niya ang sadiri niya kay bata, tanganing makisumaro sa satuyang pagtios. Ginamit, mga tugang, ang patos na gamit niya to
tanganing agihan ang inaagihan kan tao. Diyos, nagigdi sa daga, tanganing makisumaro sa satuya. Iyan ang inaapod na empathy. Mga tugang ang ikatulo, siguro na pagkaibata ang Diyos, dahil kita malubog. Dahil kita malubog. Mga tugang, si Kristo, iyo ang satuyang angkla. Si Kristo ang satuyang timon. Yan ang sabi sa tuya ni Papa Francisco. He's the anchor. He is the rudder. Ang angkla, asin ang timon. Ang satuyang kagurangnan. Mga tugang, yaon ang pagtios alagad, aram ta, kaiba niyato ang satuyang kagurangnan. Pakusugon niyato ang satuyang pagtubol. Haleon ang takot. Asin, mahiling ta ang satuyang kapwa. Ang satuyang mga tugang, nakaibata sa paglakbay na ini, nakikisumaro sa satuya. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dahi nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bagod kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hale sa kalangitan, asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, kibirhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean dahing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, sinagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mga tugang, ipamibitan bilog na simbahan, ang mga namamahala nin banwaan, orognan sa tuyang sadiring erokan, ang mga dukha, mga nasa kaurasaan sa buhay, asin manan sa tuyang mga kahagadan, ang satong simbag, kagurangnan, hinanyuga, an samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo as na magiya kan banwaan kan Diyos, magmunda sa gabos na tao, pasiring sa tamang pakasabot, asin pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kan biyaya, nin kusog buot sa pag-atubang sa mga kadipisilan nin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga dukha, mga inaapi, asin mga natatakot,
maranga kandanay nyatong pagtabang sa saindang mga pangangaipo. Ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga biyadi, makamati kan kaumayan, asin karangahan na si Kristo sana, an makakatao. Ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga namumutan, nyatong gadan, mag-ako kan premyo nin sa indang kahigusan, sa daing sagkod na kahadian kang Diyos. Ipamibi nyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos samang makakamahan, akuan sa muya mga pamibi, sagkod kan mga yaon sa irarom, kan sa muya mga puso, ikas sa muyang paawan, asin namumutan, inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Salamat. Salamat. Matindog po ang gabos. Magpamibi ko mga tugang, tanganan sa ko, sinansendong atang, maako malugod kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ay ning samong dolot, papagkaniguan ay ning atang, makalinig kan samong hawak asin kalag, isip asin puso, papagdanaya kami sa maludok na paglingkod sa imo, huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong itaas sa espiritu. mga puso, Initaas minas magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinagkakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan na dayong kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binuot mo makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing, mamutan mo sa mo, anamumutan mo sa aki, sa pagkuyog niya, binago kami para sa mga balaog mong napatimasang mi, sa pagkasala ninday pagkuyog, kaya kami man kagurangnan, kaibakan kabos na Angeles sin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi.
po ang gabos. Kagurang na ni kananggadan banal, buraburin gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami. Pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagkuanin tinap, pagpasalamat binaakini. Asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo, gabos, asin magkakan kaini. Tayni iyon sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, puloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibo indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubol. Kaya kami na nagrurumdom, kansayang pagkagadan asin pagkabuhay liwan. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay sa imo, asin ay kimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, at sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Imania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, galangan, asin kamurawayan, sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdo
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo nin katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Alagad magtaram ka sana, asin akong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Pamibi kita, kagurangnan, tinataw mo sa muyan hawak asin dugo, ninsay mong aki, nganing mabago asin mapakusog ang samuyang buhay. Sa sayim daraha kami sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Maluhod po sa pagpamibi kang Horacio Imperata. Amang mahirakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo, sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadarakan helang asin kagadanan. May balik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo, ang mga taong naghihingowa sa paghanap nin bulong asin sa pag-aadal, kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami, kan mga bakunang nagpakanigong na mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon ni ang samong mga paghingowa, na gamiton ini mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman, makatabang, nin may maninigong kakayahan kulog sa mga mahihelang. Warasan sa indaan karahayan sa isip, asin sa kalag, sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan, tumang sa kahilangan. Ipinapamibiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman, lugod, maumayan, tulos. Ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ininahagad mi, huli kay Jesucristong kagurang na niya mo, sa imong aki, na kaiba mong naubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamiibi mo kami. San Jose, Ipamiibi mo kami. Matukaw po para sa mga pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jerome Pilayo. Ang satuya pong mas sponsor si RCL LFCC asin ang satuyang choir, Our Lady of Pram Succor Choir. Pasalamatan taman ang nagbasa asin ang ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa iyang pag-iriba. Asin maindugabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman akan PBN Broadcasting Network, asin Converge sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan, na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Madadalan man ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin banwaan. Dai po paglingawan na nga nasa ibang lugar nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. salamat po sa indo gabos. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.